gia South Imenti nicio Abogeta East, iria kagitene gaka itongeretwe ni Mwirigi Karinga, na ward ya Nkwene, iria MCA wayo kagitene gaka ni Martin Makasi. Ward iji cio ijiri ni ikuchiritie arwiri kathumba baria bari na iroto mwanya mwanya bia kureta ugaruruku kiri utongeria. Mwandiki wetu wa nteto Winnie King'eru nariunganitie na ward iji cio ijiri, araniria na akari na gukara nthi na bamwe ba atongeria baba. Na giki ni gichunchi kia mbere kia riboti iji ya mwanya ntangurutano cia ward. Uritiarie mieri 3 aki Akenya beta ndebene, iti mwanya mwanya ibionekete bina ntangurutano inditoma, na kaunti ya Meru wandi ya Nkwene na Abogeta East ni imwe ciacio. Ki gichunchi ki kia mbere, itumurikite wandi iri yili na njira ya kwenda kumenya ya maingi ucikonia. Bwa mbere, Abogeta East ina aringi kura 21,312, uria akari bai bonthe ni 44,600. Wandi ya Nkwene nio ina aringi kura 33,000, uria akari bai bonthe bai 60,000. Nkwene, MCA wa kaita kaa ni mheshimiwa uria wicikene mono ya Martin Makasi, uria ukurwirete kiringi na kiama kia UDA. Ndi MCA o Nkwene, na ndathurire antu ba Nkwene, antu 14,000. Ngwitikia ndene ya Kenya, indari namba 2 ya MCA uria uthuria kura inyingi. Wa mbere ari o Kisumu Town, ari na 17,000 votes. Ancokeria antu ba Nkwene nkatho mono mwanka narua nontu bwampa kura iu. County Assembly ndi, mbithaga ndi deputy majority leader wa kiama kia antu baria baingi kia Jubilee. Nyaketha ntiku thaa ii ndaumire Jubilee ndeta UDA. Abogeta East nio MCA wa kaita kaa ni mheshimiwa Mwirigi Karinga, uria inya we ukurwirete kiringi endu na kiama kia Mbas. Mwirigi Karinga ni MCA wa Abogeta East, gwetu ni Ntharene na Imenti South. No mbumite, no ndathurirwe indi MCA wa area iu. Wandi ya Nkuene ni kuchilitie arwiri bete kii kia MCA baberu endu bene gweta 10. Mbetawa Kirimi Kanyata kuuma Urugu Nkuene, ndungi giti kia MCA, kana ndirungama giti kia MCA, ti untu bwa uranyi kana bwa kwenda unene mono, kana bwa kwenda ngugi. Ii, uga nio ngugi ngucwaa ya muchara, ndungi nuntu bwa thina iria twinacio. Itucemanitie inya na uria wari MCA endu arashindwa na onenie kwendete kiu ringi endu na itumi mwanya mwanya. Mbetawa Nick Mbugo, former councillor, former MCA Nkuene Ward, na ini ngucwaa giti kia ward ya Nkuene ndene ya Meru County na kiama kia Mbas. Uu ndatonyere siasene 1997, irio ndarombere giti ria mbere, ndagwa, ndarega ukuruka, nda nominated, 2002 ndakuruka, ndathurwa, 2012 ndagwa, ndanominatwa, 2017 ndaromba, ndaga ntanominatwa, na ikiatuma thaa ii ngucwaa giti kairi na kiama kia Mbas. Na indakurukite na kiama kia Mbas kairi, kwou nandi riria ria jairi. Abogeta East nio ina arwiri bete kii kia MCA baberu kathumba babaingi na inya bo bene gweta. Mbetawa Caxton Nyungi na ndi mwarimu, ini secretary wa KNUT ndene Meru mwanka nandi. Indi kagita gaka ninkwenda giti gia gisiasa, ninkuromba giti kia MCA ndene ya ward ya Bogeta East. Na Nyungi ni muntu ukarite na antu uma, Nyungi natongeretie antu, ena experience ya gutongeria antu, nontu uni nthuriwe, nthuri ni aritani kagita gakanene sana batongeretie. Ndagwa Eric Mawira, kana Magiri riria rimenyekanite nturene, mbumite ntura ya Bogeta East, iria itagwa Gaatia. Au nio gwetu, na giti kiria ngucwaa kia Bogeta East giti kia MCA, giti kiria gikariri Mheshimiwa Karinga. Competition iria iri ku giti giki kia MCA, uni ndiona iri fair mono, na atuge i tough nontu ti ni nkaki. Twi so many people, na no mwanka twika kamwe, na no mwanka twendie sera kiri antu batwigue. Kwou competition iria is okay and is very, atuge i tough a bit. Marietwa mbitagwa Murithi, mbumite Abogeta East, na ndicwaa giti kia MCA. Wandi iria iria tucimenye nkuruki ki mantu jaria cimenyekanite najo, Nkuene imenyekanite na urimi bwa majani, kaua na inya iria. Gutikulwa Nkubu tauni iria iri igweta kauntine ya Meru na ina biashara indiku i wandine ya Nkuene. Abogeta East nio ni tharaa mono ki urimi na biashara cia marigu yontu ya thoko na ntere cia ntharene. Intethekete nontu kinya ni nthomithitie nabu. Tugwatanie ruuju gichunchi kia biiri nkuliungia wandine iria ijiri, twone mirandi iria ikinyaniritwe ni atongeria bacio. Barabara cia area ya Rugomo itwire cii barabara itarugurwa maishene, na barabara iu itona grader miaka. Kinya antu bakuru baria batwire ku batona nduza iria igucukuma maiga. So ndarugura barabara iu cia area iu cionthe. Na gutigire nandi ku tukendelea miaka iu ingi 5 ijite. Nontu ngui cionthe itiumba uthira. Na akari uge bo. Natwitirite kagugi kidogo kidogo, lakini atatimiza jonthe na aria atwiritaga tugitira njira atatugitire yonthe. Wini wa King'eru gichunchi kia mbere kia rono rura mwanya, ntangurutano cia wandi.